Yo digo que se ve bien. Y si no se ve bien... Sí se ve bien. Yo siento que se ve bien. Y que se ve mucho mejor. Ok. No le voy a poner Rose, bienvenida. No le voy a poner grapa ni nada de eso para que no rompan la bolsita. Igual a ellos la utilizan para otra cosa. El caso es que voy a estar